Querida comunidad presbiteriana, reciban un cordial saludo de mi parte. Mi nombre es Valentina Vázquez García del grado sexto A y mi acompañante en esta ocasión es mi mamá Karina García. Quiero contarles que estoy participando en la feria empresarial en la línea de experiencias significativas. Y a continuación voy a contarles sobre mi proyecto tecnológico que tiene como nombre lavadora manual. Es para mí un orgullo contarles que este objeto tecnológico nos resuelve la necesidad de lavar algunas prendas que pueden ser de un minero o de un mecánico, que son más difíciles de lavar. Y eso requiere una mínima inversión, ya que la mayoría de sus materiales son reutilizables o que se pueden encontrar en la casa, como lo son un balde plástico, un palo de madera o de plástico también, un envase desechable y así. También podemos conseguir tornillos, destornillador, una tapa y eso todo es opcional. Y ahora pues les voy a contar lo que debemos de comprar para que esta lavadora manual nos quede más práctica. Debemos de comprar una llave dispensadora de agua o un metro de manguera y la conectamos a la llave del agua normal. Y unos rodachines. Estos rodachines son opcionales. Y también debemos de comprar una llave de desagüe, la cual va a sacar toda el agua sucia. En el proceso de fabricación es indispensable contar con la ayuda de un adulto. Luego pues vamos a realizar la prueba. Ponemos las prendas de vestir en el balde y las cubrimos con suficiente agua y jabón. Tapamos y centrifugamos durante unos minutos de arriba hacia abajo. Luego abrimos la llave de desagüe para la salida del agua sucia. Cubrimos las prendas nuevamente con agua limpia y le echamos un poco de suavizante para hacer el último ciclo de lavado y centrifugado. Y ya nuestra ropa quedaría limpia, oliendo a rico. Y por último pues las escurriríamos y la extenderíamos para que se secara. Hacer esta lavadora manual nos resulta muy útil porque además de ahorrar tiempo, energía eléctrica, agua y dinero, también estamos ayudando al medio ambiente, lo cual nos resulta muy práctico y muy bueno para estos años tan atípicos. Y yo, en mi caso, he aprendido a construir un objeto tecnológico que me resuelve una necesidad. Y he aprendido a hacer un paso a paso para compartir mi experiencia, mis conocimientos con ustedes. Debemos recordar que de acuerdo a la cantidad de ropa que necesitemos lavar, de esto dependerá la duración del ciclo de lavado y la cantidad de agua y jabón. También quería contarles que mi profesor Jordan Quejada me ayudó mucho con la ortografía y además hicimos un paso a paso que iba en un cuadro. Lo hicimos de este objeto tecnológico. Y mi profesor Diego Hurtado me colaboró mucho a la hora de crear este objeto tecnológico porque me dio consejos para que me quedara mucho más práctico y me quedara funcionando mucho mejor. Entonces esto sería todo. A continuación vamos a hacer la prueba de nuestra lavadora manual. Bueno, ahora les voy a mostrar cómo quedó nuestra lavadora manual después de hacerle las reformas. Aquí hemos conectado la manguera que va conectada al balde para abrir y que nos entre el agua. Y esta es nuestra llave de desagüe, la cual cuando vayamos a sacar nuestra agua sucia, abrimos y ya toda va a salir. Y este es nuestro molino que va a centrifugar la ropa cuando la echemos al balde con toda el agua y el jabón. Entonces la prenda que vamos a lavar va a ser esta toalla. Echamos la toalla, abrimos la llave. Aquí va a salir el agua. Podemos verlo. Va a salir el agua y vamos a cubrir esa prenda con jabón también, mientras se llena de agua. Para que nuestro
nuestro molino nos funcione, se tiene que llenar de agua más o menos hasta acá. Ya teniendo nuestra prenda con agua y jabón suficientes, vamos a empezar a centrifugar. Y así va. Ahora, ya teniendo nuestro centrifugado listo con agua y jabón, lo que vamos a hacer va a sacar el molino y vamos a abrir la llave de desagüe. Y va a ir saliendo toda el agua sucia. Podemos ladearlo un poco y así va a salir mucho mejor toda el agua. Y la podemos volver a cerrar cuando ya termine. Cuando ya tengamos toda el agua sucia afuera, vamos a volver a abrir nuestra llave para que vuelva a entrar más agua limpia para que le echemos el suavizante y volvamos a centrifugar. Ahora vamos a agregar el suavizante y centrifugamos. Para que quede ya oliendo rico y la podamos escurrir y se pueda secar. El segundo centrifugado, que es el del suavizante, puede durar un poco menos o depende de cómo nosotros lo queramos. Si nosotros lo queremos alargar, pues lo podemos centrifugar unos cuantos minutos. Si lo queremos dejar un poco pequeño, entonces lo hacemos pocos minutos. Bueno, ya cuando tengamos nuestra prenda escurrida, lo que vamos a hacer es sacar el molino y sacar la prenda y ya luego la extenderíamos y así quedaría nuestra ropa lista. Muchas gracias por elegirme para esta feria empresarial. Espero que les sirva este objeto tecnológico. Muchas gracias. Bye.